Oke, sanak sadonyo, sebelum menonton video iko, jangan lupa subscribe, lonceng diaktifkan, like, dan komen, dan share ke teman-teman kalian semua. Silakan menonton. Deh, lamo bana paja ko mah. Jak tadi mulai, Yang. Jadi, agak lecet di jalan tadi. Alasan kamu se, Mal. Rumah kamu dakek sinan ko. Tadi ado samuik bararak, Yang. Tu macet. Tu ndak bisa aku capek doh. Banyak nah alasan tu mah. Kini ka ma? Oh, bisuak lah. Ah, lah kajadian ko. Deh, Yang, rami, Yang. Ah, rami. Abu, eh. Deh, tak tiok pai. Manyisan taruih motor tu. Jan marungik-rungik jo kamu lai. Kan lubang tangki kan ketek ko. Masuk kamu. Lah, lah, lah. Ni, kopi sakarek ni. Jadi, tunggu santa dah. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, padi rupuang ni mah. Ado mancurita soal lokak ko. Curita lo. Eh, tahu, eh. Iya dah. Iya, makasih ni. Kopi lah. Kopi, kopi mah. Angek mah. Ya, angek. Siap masak. Iya lah. Ndak tahu berita doh, kalau rokok ko kini. Ndak tahu berita, ado manga berita itu. Nyo kaba kecek urang lo, ah. Rokok ko naik 50%. 50%? Yo, berarti hargo sabungkuih tu 50.000. 50.000? Iyo. Kan, anu, tipis dari si dompet kan, dari mah. Ambo ndak tipis. Itu nan kecek anak kini ko rancak nan susah marokok, eh. Kalau marokok tu, tapi, iyo. Aku ndak rokok, ang. Perai mah. Cakap perai tu, ang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni pesan kopi sakarek lai ni. Jadi. Nah, ndak pakai masker ang baduo doh. Pakai masker manga yo, eh? Hah, ndak takuik ang doh. Takuik ah. Ndak tahu ang corona tu doh? Ndak. Emang apo lo corona ko? Corona tu penyakit menular yang mematikan, yang sudah mewabah ke seluruh dunia. Wih, parah lo, Mai. Ngeri lo penyakik tu, mah. Sini. Sini, cubo lu. Ngek, mah. Wah, lo minum, Lik. Iyo, nak. Lah duo kali ang minum, mah. Sosok sekali sana. Tadi ndak doh. Minum, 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 minum. Minum, sana. Minum, minum. Buka be lah masker tu lo. Emang apo sih ciri-ciri corona tu? Pertamo, batuk pilek, batuk kering. Tu, kalau kurus dia. Damam. Oh, tigo ciri e, yo? Tu kejang-kejang. Oh. Kejang-kejang baa ko? Kajang ko kayak baa ko? Ah, iyolah tadi tu, mah. Hati-hati se lah, awak nak, ah. Iyo bali masker, so. Iyo. Harus bali masker, ah. Bali masker, so lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tadi kalian sekolah. Lumayan lah. Kok lai padi calon minantu? Eh, iyolah. Kan nak calon minantu, calon bini. Oh, iyo, bini. Iyo, iyo, iyo. Sorry, sorry, sorry. Kenal lagi lah, kawan, nah. Justin. Mayang. Jeki. Mayang. Peter. Mayang. Yang, badan ku panas dingin. Tuh? Kepala ku pusing. Tuh? Tenggorokan ku sakit. Tuh, harus tananyo, Dan. Bangsat. Eh, eh, iko ciri-ciri gejala corona ko. Serius, serius tu? Iyo. Tadanga di sabian tadi. Pertamo, batuk pilek, batuk kering. Tu, kalau kurus dia. Damam. Oh, tigo ciri e, yo? Tu kejang-kejang. Iyolah. Iyo, iyo, Bang. Cuman seperti itu, bosku. Cewek wak nak doh, kayak corona doh. Iyo, corona, Om, ya. Kamu tuduah ko corona. Itu kamu nan dapek corona. Ciri-cirinyo ado di kamu sadolahnyo. Iko kanai lo kawan-kawan aku tu nak nio aku doh. Rancak pai kamu dari sekolah. Baa ko sanak, agak apo, agak paniang tu bawaan. Hah? Eh, eh, nak corona lo ko. Eh, eh, mati lah. Mati lah. Isolasi lah kami, ha. Mati lah kanai corona, lah lanjuik aden lai. Dah jeda lah. Bang, badan aku angek dingin. Tuh. Kepala aku pusing. Ciri-ciri semuanya ada. Gak. Oke, sanak, baa caritonyo tadi, lai rancak. Terima kasih kalian alah menonton video iko. Jangan lupa subscribe, loncengnyo diaktifkan, komen, dan share kasadolahnyo. biar kami taruih bakarya, support kami taruih. Dah, anak bujang mama, jangan